Recordiwyd yr Oedfa hon, dydd Sul 27 o Fedi 2020 yng nghapel yr Eglwys Fethodistaidd, yr Eglwys Newydd, Caerdydd. Pnawn da bawb. Arfer di hynny. Hyfryd cael eich cwmni chi, da chi'n cael dweud dim byd gweithio'r modd. Mae'n braf eich gweld chi eto, rhai dwi weld am y tro cyntaf yn y cnawd ers mis Mawrth dwytha, a dwi wedi gweld nifer ohona chi, a mae'n hyfryd cael ymgynnull hefo'n gilydd yn un cynulleidfa i addoli, a rhai yn ymuno hefo ni ar Facebook Live ar hyn o bryd. Croeso i bawb i'r gwasanaeth. Ar hyn o bryd, oherwydd yr haint, da ni'n mynd o Sul i Sul, a Duw yn unig awyr be fydd yn hanes ni erbyn y Sul nesa. Ond mi fyddwn ni'n cysylltu efo chi gyd i ddweud beth sydd yn digwydd, ond heddiw, da ni'n fyw ac yn iach, a da ni'n cael caniatâd gyn Llywodraeth Cymru i ddod at yn gilydd i addoli fel hyn. Felly, croeso mawr i chi i gyd. Oedfa fer fydd rhyw 30-35 munud. Fydd o'n gyfuniad o fideos a cherddoriaeth, a mi fydd Gwilym Jeffs yn darllen a gweddio yn y munud. Da ni am gychwyn, yn ystod y cyfnod clo, mi oedd na wasanaethau, mae nifer fawr o'na chi wedi bod yn gwylio nhw, wedi bod yn mynd ar YouTube. Ac mi oedden ni wedi gwneud fideos o leisia yn recordio. Ac o'n i'n meddwl y byswn ni'n ystod yr wythnosau nesaf, mae'n defnyddio rhai o'r rheini, mwyn i'r rhai o ddim ar y we, glywed a gweld beth oedd yn digwydd. Felly, da ni am wrando ar Salm 42 yn cael ei darllen gan Tudur Jones. Salm 42, gweddi Pedr. Fel hydd yn breddu am ddiod o ddŵr, dwi'n heraethu go iawn amdana ti o Dduw. Mae gen i syched am Dduw y Duw byw. O pryd gai fynd eto i sefyll a'i flaen yn ei deml. Dwi'n methu bwyta ac yn crio nos a dydd, wrth iddyn nhw wawdio'n ddiddiwedd. Ble mae dy Dduw di felly? Wrth gofio hyn i gyd, dwi'n teimlo mor drist. Cofio mynd gyda'r dyrfa i dy Dduw, gweiddi am olyn llawen gyda phawb arall, wrth ddathlu'r hwyl. Bennaid, pam wyt ti'n teimlo mor isel? Pam wyt ti mor aniddig? Rhod o obaith yn Nuw, byddai'n moli Duw eto am iddo ymyrryd i'n hachub i. O fy Nuw, dwi'n teimlo mor isel, felly dwi am feddwl amdana ti, tra dwi'n hyffoadur yma. Yma mae'r iorddonen yn tarddu o fryniau Hermon am yn ei nisar, lle mae sŵn dofn y rheadrau yn galw ar ei gilydd. Mae fel petai tonnau mawr dyfôr yn llifo drostai, ond dwi'n profi gofal ffyddlon yr arglwydd drwy'r dydd, ac yn y nos dwi'n canu can o fawl iddo, ac yn gweddio ar y Duw byw. Dwi'n gofyn i Dduw fy nghraig uchel, pam wyt ti'n cymryd dim sylw ohona i? Pam mae'n rhaid i mi gerdded o gwmpas yn drist, am bod y gelynion yn fy nghamdrin i. Mae'r rhai sy'n fy nghysau i yn gwawdio, ac mae'n brathu i'r byw, wrth iddyn nhw wawdio'n ddiddiwedd. Ble mae dy Dduw di felly? Bennaid, pam wyt ti'n teimlo mor isel? Pam wyt ti mor aniddig? Rhod o obaith yn Nuw, byddai'n moli Duw eto am iddo ymyrru i'n hachub i. Diolch yn fawr. Rheswm bod ni'n gorfod gwneud pethau fel hyn ydy mond un waith, da ni'n cael defnyddio microphones cyn bod ni'n gorfod i llnau nhw eto oherwydd y rheola. Dewch i ni gydweddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y salm, a da ni'n diolch am bod ni wedi cael rhyddid i ddod yma heddiw i dyfoliannu di. A da ni'n gofyn y bydd i di yn bendithio ni drwy'r ysbryd glân, y bydd yr ysbryd yn gweithio yn plys ni, yn llenwi'n calonna ni, yn arwain yn meddyliau ni, yn arwain ni ffydd ddyfnach yn yr arglwydd Iesu, yn tywys ni orfoleddu yn yr arglwydd, a'i gariad a'i ras rhyfeddol tuag atom ni. Da ni am i'r gwasanaeth syml yma ddwy'n gogoniant i ti, dyfawrygu di, tynnu sylw ata ti o arglwydd ein Dduw byw, fel yn bod ni yn cael yn ailwefru i wynebu'r wythnos sydd o'n blaena.
Wyt ti'n gwybod beth yw hanes pawb ohona ni? Yn llawenydd, a'n tristwch. Ti'n gwybod beth ydy'r problemau da ni yn ei gwynebu. A da ni'n gwybod drwy gyfrwng addoliad dy fod ti yn siarad hefo ni. Ac os oes na rhywun mewn angen yn yr Oedfa yma, neu yn gwylio ar Facebook, da ni'n gweddio byddan nhw'n clywed y lais di yn siarad hefo nhw. Yn ei cadarnhau, yn rhoi arweiniad, yn cadarnhau falle i ffydd nhw sydd yn gwegian a'r cwestiynau maen nhw'n ofyn yn aml. Ond trwy'r gwbl, tywys ni yn awr i dofoliannu di gyda'n gilydd, oherwydd ti yw ein Duw. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Un beth arall sydd wedi digwydd yn ystod y clo mawr ydy fod yna rai wedi mynd ati gyfansoddi caneuon newydd. Ac un o'r rhai sydd wedi bod yn gwneud hynny, mae o wedi bod yn Oedfa ni yn Arwain, ydy Meilir Geraint. A mae o wedi cyfansoddi can o'r enw Ildio. A da ni am wrando ar ôl y can, mi fydd Gwilym yn darllen ac yn gweddio. Ildio. Dwi wedi bod yn dilyn y byd a addewidion, ond dim ond ti sydd yn bodloni y gwagle yn fy nghalon. Dwi'n dal ymlaen i ymladd i geisio cael fe wyllus i, ond dim ond pan dwi'n rhoi fy mywyd y bydda fi'n ei ffeindio hi. Deled y deyrnas, neler dy ewyllus, dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Iesu Grist. Mi ddest i lawr o'r nefoedd i fod yn faban yn y cryd, i fyw y bywyd perffaith a marw dros bechodau'r byd. Iesu holl bwerus yn rhoi ei hun yn llwyr. Nes di ildio do hyd mi, nes di ildio do hyd mi, nes di ildio do hyd mi. Iesu Grist. Mi roddais di dy fywyd, dy gorffen torri ar y groes. Felly Iesu nawr dwi'n ildio, dilynaf di am weddill foes. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Dwi'n ildio fo hyd ti. Iesu Grist.
Mae'r darlleniad yn dod o Actau pennod 3, adnodau 1 i 21, a hanes Pedr yn iachau'r cardotyn oedd yn methu cerdded. Un diwrnod, am 3 o'r gloch y pnawn, roedd Pedr ac Ioan ar ei ffordd i'r deml, i'r cyfarfod gweddi. Wrth y fynedfa sy'n cael ei galw y fynedfa hardd, roedd dyn oedd ddim wedi gallu cerdded erioed. Roedd yn cael ei gario yna bob dydd i gardota gan y bobl oedd yn mynd a dod i'r deml. Pan oedd Pedr ac Ioan yn pasio heibio, gofynodd iddyn nhw am arian. Dyma'r ddau yn edrych arno, a dyma Pedr yn deud, edrych arno ni. Edrychodd y dyn arno nhw, gan feddwl ei fod yn mynd i gael rhywbeth ganddyn nhw. Does gen i ddim arian i'w roi ti, meddai Pedr, ond ceidi beth sydd gen i i'w roi. Dwi'n deud hyn gydag awdurdod Iesu Meseia o Nazareth, cod ar dy draed a cherdda. Yna gafeilodd yn llaw dde y dyn, a'i helpu i godi ar ei draed. Cryfhad traed a choese'r dyn yr eiliad honno, a dyma fo'n neidio ar ei draed a dechrau cerdded. Aeth i mewn i'r deml gyda nhw, yn neidio ac yn moli Duw. Roedd pawb yn ei weld yn cerdded ac yn moli Duw, ac yn sylweddoli mai hwn oedd y dyn oedd yn arfer eistedd i gardota wrth fynedfa hardd y deml. Roedden nhw wedi syfrdanu'n llwyr o achos beth wedi digwydd. Dyma lle oedd y cardotyn a'i freichiau am Pedr ac Ioan, a dyma'r bobl yn tyrru mewn i gyntedd colofnog Solomon, lle roedden nhw. Pan welodd Pedr y bobl o'i cwmpas, dywedodd wrthyn nhw, pam dych chi'n rhyfeddu at hyn, bobl Israel? Pam syllu arno ni, fel petai gynnon ni'r gallu yn un hunain i wneud i'r dyn yma gerdded, neu fel tasen ni'n rhyw bobl arbennig o ddiwiol? Duw sydd wedi gwneud y peth. Duw Abraham, Isaac a Jacob. Duw ein cyndeitio ni. Gwnaeth hyn i anrydeddu ei was Iesu. Yr Iesu wnaethoch chi ei drosglwyddo i'r awdurdodau'r Rufeinig i gael ei ladd. Yr un wnaethoch chi ei wrthod pan oedd Peilat yn fodlon ei ryddhau. Gwrthod o'r un glân a chyfiawn, a gofyn iddo ryddhau llofrydd yn ei le. Ia, chi laddodd awdur bywyd, ond yma Duw yn dod ag o nôl yn fyw. Dyn ni'n dystion i'r ffaith. Iesu roddodd y nerth i'r dyn yma o'ch blaen chi gael ei iachau. Enw Iesu, a'r ffaith ein bod ni'n credu ynddo, sydd wedi wneud yn iach o flaen eich llythyr chi. Frodyr a chwiorydd, dwi'n gwybod eich bod chi ddim yn sylweddoli be oeddech chi'n ei wneud, ac mae'r un peth yn wir am eich arweinwyr chi. Ond dyma sut wnaeth Duw gyflawni beth oedd y proffwydi wedi dweud fyddai'n digwydd i'r Meseia, sef fod rhaid iddo ddioddef. Felly trwch gefn o'n eich pechod, a throi at Dduw, a bydd eich pechotau chi'n cael ei madde. Yna bydd yr arglwydd yn anfon i fendydd. Cyn oedd anfon y Meseia atoch unwaith eto, sef Iesu. Mae'n rhaid iddo aros yn y nefoedd, nes daw'r amser pan fydd Duw yn gwneud pob peth yn iawn am byth. Roedd wedi deud hyn ymhell yn ôl drwy'r proffwydi. Gadewch ni weddio. O, Dad, ni'n diolch i ti wrth bod ni'n darllen yr hanes yma'n Actau. Ni'n diolch bod ti yn y Dduw sy'n dod â iachad. O Dduw, dyn ni'n diolch bod ti yn un sy'n iachau ein calonau ni, bod ti'n dod â iachawdwriaeth. Dduw, bod ti'n troi ein calonau ni yn galonau marw, yn galonau oedd yn garreg, i galonau byw, i galonau o cig a gnawd. Dduw sy'n curo dros ti. A Dduw, dyn ni yn diolch i ti, bod ti yn byw ynddo ni sy'n dy ddilyn, a bod ti yn ein leid ni, yn ein mabwysiadu ni i dy deulu, yn ein leid ni yn feibion ac yn fercher i ti dy hun, bod ni yn rhan o dy deulu di. Dduw, dyn ni yn diolch i ti am yr anrhydedd yna, am y cariad yna ti'n dangos i ni. A Dduw, eto ni'n diolch i ti bod hyn yn ddim byd bod ni yn gallu heiddi na ennill, bod na ddim byd ynddo ni, bod ni wedi wneud neu am wneud sy'n gallu heiddi'r anrhydedd yma. Ond Dduw, dy gariad di yn unig. Dduw, ni'n diolch i ti. Ni'n diolch i ti am dy gariad
anhydadwy. Dduw, ni'n diolch i ti bod ti'n dod a iachau mewn gymaint o ffyrdd eraill. Dduw, ni'n diolch bod ti'n dduw o heddwch sydd eisiau iachau rhwydles rhwng pobl, cenhedloedd, diwylliannau. Dduw, bod ti eisiau brawd i gymod efo brawd. A felly Dduw, ni'n gweddio am heddwch dros y byd lle mae trais, lle mae anghyfiawnder, lle mae pobl yn cael ei rhoi lawr. Dduw, bydd dy deyrnas di yn dod yn y llefydd yma. Dduw, ni'n diolch bod ti yn dduw sy'n iachau yn gorfforol, a Dduw, ni'n cofio am y rai sy'n yn glaf. Ni'n meddwl am y rhai sy'n methu bod yma, y pnawn yma. Ni'n meddwl am y rai sy'n ein sbytau, ac wrth gwrs, dyn ni'n meddwl am yr haint yma sydd ar led, a ni'n gweddio bydd solution cyflym i'r haint yma, Dduw. Bydd y teyrnas di yn dod yn nerthol yng nghanol yr haint yma hefyd. Dduw, ni'n diolch i ti bod ti yn iachau'n calonau. Dduw, dyn ni'n sori bod ni yn mor aml yn gwneud beth yn e-mail sy'n ored yn anghofio amdano ti. Ond Dduw, diolch bod ti tro ar ôl tro yn galw ni nôl. Dduw, tro ar ôl tro ti'n maddau. Dduw, tro ar ôl tro ti'n rhoi ail gyfle yn anfon ni allan i wneud y waith di yn y byd yma. A felly Dduw, fel oedd gan yr emyn gynnar yn dweud, dyn ni'n gweddio, dyn ni'n ildio i ti fel eglwys, fel dy bobl di. Dduw, dyn ni'n gofyn, wneud i ddefnyddio ni, wneud i fod ar waith yn fyny, a wneud i anfon ni allan un cymdeithas sy'n cymunedau'n cwmpas ni, clod a gydoniant i Iesu Grist. Yn gofyn hyn yn enw di. Amen. Amen. A diolch i Gwilym am yn harwain ni drwy y darlleniad a trwy y weddi hyfryd hefyd. Dwi am wneud chydig o sylwadau ar hanes y gŵr yn cael ei iachau. A fyddwch chi'n dychryn rwan oherwydd mae yna 5 pen i'r bregeth yma. Ond penna bach fyddan nhw, penna byrion iawn. Rhaid gofyn i chi rywun godi a mynd allan. Un o fy hoff hanesion ni yn llyfr yr Actau ydy yr hanes yma. Am y gŵr cloff yn cael ei iachau wrth Borth Prydferth y deml. Mae o'n hanes difyr a chyfoethog. Mae'n hanes cychwyn yr eglwys Gristnogol a'r egni wrth iddyn nhw gael eu llenwi hefo'r ysbryd glân. Mae o'n hanes gwirthiol, fyddai'n dod at hynny yn y man. A mae yna arwydd o cad i'r darn ym mhob cenhedlaeth. A dyma pam bod ni'n mynd at y Beibl, pob cenhedlaeth o Gristnogion, pob eglwys o Gristnogion, a da ni'n gofyn i Dduw agor y gair yn y cyfnod, yn y fan, yn yr amgylchiadau da ni ynddyn nhw, a siarad hefo ni drwy y gair. A dwi bob amser yn hyderus, yn methianna fi, fod Duw yn siarad hefo pobl yn y gynulleidfa a thu hwnt drwy y gair, a bod o eisiau deud rhywbeth wrthach chi heddiw yma. Oherwydd fod yr unig un sydd yn gwybod lle ydych chi. Lle ydych chi o ran eich ffydd, lle ydych chi'n eich calon, lle ydych chi'n emosiynol, sut ydych chi'n delio hefo pethau. Tyda ni ddim yn gallu edrych i galonau'n gilydd, ond diolch i'r drefn mae Duw yn gwybod. A mae o'n dduw cariad, a mae o'n dduw gras, a mae o'n dduw maddeuant. Yr hanes yma, Pedr ac Ioan yn mynd i addoli am 3 o'r gloch y prynhawn. A dyma ni heddiw yn dod am 3 o'r gloch y prynhawn. Ac wrth iddyn nhw gyrraedd y deml, mi oedd yna ŵr yn cardota, yn casglu arian neu bwyd y tu allan. A dyma Pedr yn sylwi arno fo, ac yn edrych arno fo. A beth sy'nynharo fi ydy bod Pedr yn dweud, edrych arnau. Cos mae pobl yn aml yn cardota, mae llygyd nhw i lawr dydyn. Maen nhw'n edrych tuag at y llawr. Dyma Pedr yn dweud, edrycha i'n llygyd i. A dyma Pedr yn dweud y geiriau cofiadwy hynny, arian ac aur. Nid oes gennyf. Ond yr hyn sydd gennyf,
Hynny yr wyf yn ei roi i ti. Yn enw Iesu o Nazareth, cod a cherdda. Ac yn y fan fe gyflawnwyd gwyrth, dyma'r gŵr cloff yn cael ei iachau, dyma fo'n sefyll ar ei draed, ac yn rhedeg hefo Pedr ac Ioan draw i'r deml gan neidio a moli Duw. Ond dyna'r digwyddiad, cwestiwn dwi'n ei ofyn ydy, beth oedd canlyniad yr wrth? Neu beth di arwydd o cad y wrth? Ac os da ni'n gofyn y cwestiwn yna, mae yna lot o ddrysa bach yn agor beth ydy arwydd o cad ac effaith da ni'n gweld yn y wrth. A dyma 5 i chi yn sydyn. Mae yna ragor wrth gwrs, a hon yn gallu bod yn bregas hir ofnadwy, ond dydy ddim yn un hir. Canlyniad cynta ydy fod y wrth yn tystio am Iesu Grist. Pedr ac Ioan yn iachau yn enw Iesu. Os newch chi ddarllen drwy y benod, a sa'n werth i chi wneud ar ôl mynd adra, yn adnod 16, mae Pedr yn dweud wrth y bobl, hei, peidiwch am brolio ni, peidiwch am edmygu ni, oherwydd nid ni sydd wedi gwneud hyn, ond un mwy na ni sydd wedi gwneud hyn, sef yr arglwydd Iesu Grist. Diwrnod wedyn, oedden nhw wedi cael ei arestio yn sgil be ddigwyddodd, oedden nhw flaen y cyngor y diwrnod wedyn. A dyma nhw'n deud yr un peth, nid ni sydd wedi peri hyn ddigwydd, Iesu Grist yn ei ras sydd wedi rhoi iechyd o'r newydd i'r dyn hwn. Mae o yn deud fel hyn, os da chi eisiau gwybod sut y cafodd y dyn ei iachau, mi ddydau wrtha chi, dwi am i bobl Israel i gyd wybod, enw Iesu y Meseia o Nazareth sydd wedi iachau'r dyn yma sy'n sefyll o'ch blaen chi. Yr Iesu wnaethoch chi ei groesoelio, ond aeth Duw ac nôl yn ddiw. Peidiwch edrych arna fi, peidiwch edrych arna ni. Edrychwch ac ystyriwch Iesu Grist ei hun. Peidiwch a'n canmol ni, peidiwch a'n edmygu ni, edmygwch Iesu Grist. Fod i'r un sydd yn gyfrifol am hyn. Ac wrth gwrs yn bywyda ni fel Cristnogion, da ni'n eisiau tynnu sylw at ni'n hunan, da ni'n eisiau brolio ni'n hunan, da ni'n eisiau bobl edmygu yr eglwys Gristnogol. Yr hyn da ni yn ei wneud, dynnu sylw at yr arglwydd Iesu Grist, a'i gariad, a'i ogoniant, a'i achawdwriaeth. Peidiwch edrych arna ni, beth gwael di gwneud hynny, ond edrychwch a sylwch a'r harddwch cymeriad ac ymddygiad yr Iesu. A dyma nath Pedr yn y fan yma. Edrychwch ar Iesu. Yr ail beth ydy hyn. Fe arweiniodd y wrth at ennill pobl newydd i gredu'n Iesu Grist. Nid unig bwrpas y wrth oedd iachau y dyn. Mi o'na bwrpas arall hefyd. Ac un ohonyn nhw oedd bod yr Cristnogion wedi cael cyfle i sôn am Iesu Grist. Ac am y newyddion da, ac am yr groes, ac am yr atgyfodiad, ac i wahodd pobl newydd i ddod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyma nhw'n manteisio ar y cyfle i wneud hynny. A dwi'n meddwl bod angen i ni fel eglwysi yng Nghymru ail sylweddoli yr angen i ni fod yn enillgar. Bod ganddo ni rhywbeth bendigedig i'w rannu efo pobl yn yr arglwydd Iesu Grist. A bod ni'n defnyddio cyfleon sydd ganddo ni i ddweud wrth eraill am yr Iesu. Oherwydd o'n i bai yn bod ni'n gwneud hynny. Da ni'n gwybod fod yr eglwysi'n lleihau ac yn crybachu ac yn cau. Mae'r rhaid i ni fod yn fwy enillgar a herio pobl mewn cariad i fod â ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna yr ail beth. Trydydd beth ynglyn â'r wrth ydy yn syml bod y wrth yn gwasanaethu pobl. Yn gwasanaethu'r dyn, oherwydd bod o wedi cael ei achad, yn gwasanaethu i deulu, oherwydd mae siŵr bod nhw wedi bod yn edrych ar ei ôl o, falle doedd o ddim yn gallu gweithio, falle rwan i fod o'n gallu gweithio. Felly, mi oedd y wrth yn gwasanaethu pobl eraill. A dyma un o bwysleisiadau mawr Cristnogaeth ynde, yn bod ni
i wasanaethu trwy yn bywydau. Gwasanaethu Duw a gwasanaethu yn cyd ddynion. Mae deud yn Efengil Marc yr Iesu'n deud, ond nid felly y mae yn eich plith chwi. Yn hytrach pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn chwi. A phwy bynnag sydd am fod yn flaenaf yn eich plith, rhaid iddo fod yn geithwas i bawb. Oherwydd mab y dyn yntau, ni ddaeth i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu, a rhoi ei einioes yn bridwerth dros lawer. Un o'r pethau sy'n yn llorio fi bob amser ydy'r modd mae Iesu Grist yn gwasanaethu. Yn gwasanaethu ni, yn gwasanaethu dynoliaeth ei hun. Dych chi'n bod, mab Duw anfeidrol perffaith yn ei ras yn penderfynu gwasanaethu yr hyn a grewyd ganddo. Yr unig berson perffaith oedd y ddeiar mae erioed yn gwasanaethu pobl sydd yn amherffaith, yn iachau, yn cysuro, yn gwrando, yn atgyfodi, yn ysbrydoli. A'r enghraifft mwyaf o wasanaeth ydy y groes ei hun. Mae Paul yn Philippiau 2 yn sôn am y peth. Os na gymhelliad yn y Beibl i chi garu eich gilydd, mae eisiau chi gael meddwl yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n mynd yn ei flaen, dwi'n mor hoff yr adnodau. Ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo. Eithir iddi a'i gwacaodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau di'r geiriau ola. Angau ar groes. Ac os di Duw yn Iesu wedi'ch gwasanaethu chi fel hyn, hei, mae eisiau ni wasanaethu'n gilydd. Oherwydd mae'r Iesu yn gwasanaethu. Mae'n ffaith syfrdanol pam da chi'n sylweddoli hynny. Duw holl alluog, natur Duw, ydy'n gwasanaethu, a'n caru, a'n cynorthwyo. Pam dylia fo? Oherwydd mae Duw cariad yw. Y bobl fawr yn hirnas Duw ydy'r rhai sy'n gwasanaethu. Nid pobl bwysig, nid pobl alluog, nid ysgolheigion, nid cyfoethogion, ond yr rhai hynny sy'n gwasanaethu mewn cariad. A mae egwyddorion Iesu Grist mor rhyfeddol yn dydyn ni'n cymdeithas ni, lle da ni'n gallu bod yn farus ac yn drachwantus. Pobl fawr yn eich plith chi ydy'r rhai hynny sydd yn gweini ar bobl eraill. Rwan ta, dwi'n cofio faint dwi wedi gwneud rwan. 3, 4, mae gen i 2 ar ôl. Y pedwerydd canlyniad i'r wrth ydy fod y dyn yn cael iachau. Wan ta, mae hwn yn rhywbeth amlwg, ond dwi'n credu bod o'n bwysig gwneud y pwynt. Trwy y doniau iachau oedd Duw wedi rhoi'r disgyblion, y dyn ei adnewyddu iachau o'i gloffni. A dro ar ôl tro mae Iesu yn iachau pobl o'i salwch yn ystod ei fywyd deiarol. A mae'n werth nodi hyn bod Iesu'n brwydro'n erbyn afiechydon tra oedd o ar y ddeiar. Cos mae rhai yn dweud pethau, siarad gwag yn ystod y cyfnod hwn ac i dweud, o mae Duw di rhoi'r haint a'r pla yma i ddysgu gwers. Siarad gwag di hynny. Siarad gwag di hynny. Mae o fel dweud bod yr Iesu wedi mynnu bod pobl yn mynd yn sal yn ystod. Oedd o'n lyg, da chi bod, Herod, ond mae'n fwy da, nag o? Pam nas a Iesu wedi peri bod Herod yn mynd yn sal? Phariseaid, wel, oedden nhw'n dan ar groen Iesu Grist. Oedd Iesu yn gwneud hynny? Oedd Iesu'n mynnu hynny? Dim o gwbl. Mae Duw yn caniatáu bod na salwch. Da ni byw mewn byd sydd yn amherffaith a sydd wedi torri yn dilyn y cwymp. Ond mae brwydr teyrnas Duw yn erbyn haint, yn erbyn pla o bob math. Ac yn yr Iesu mae meddwl Duw ei hun. A'r 5 peth a'r peth olaf, arwyddocad yr wrth. Rach, fyddwch chi'n deud bod fi'n wirion yn deud hyn. Mi oedd y wrth nid chwedl di hwn, nid rhyw stori oedd wedi cael ei gwneud i fyny gan
griw o bobl yn dod o amgylch bwr ryw noson yn dweud, beth am dwyllo bobl am 2000 o flynyddoedd? A beth am i ni wneud stori fyny am Pedr ac Ioan yn iachau dyn wrth Borth Prydferth y deml? Mae'r wrth yn wrth. Mae pobl yn aml yn deitha fi, a pobl wedi deitha fi, pam ti'n mynd i'r weinidogaeth? Dead end job di'r weinidogaeth. Dyma fi, 34 o flynyddoedd yn ddiweddarach, i'r diwrnod ges i fordeinio, i'r mis yma, yn parhau i gyhoeddi Iesu Grist fel arglwydd ac fel iachawdwr. A dwi'n gwneud hynny oherwydd pwy ydy Iesu Grist a pwy oedd Iesu Grist. A dyma sut da ni'n gallu sôn am wirthiau oedd Iesu'n ei gwneud a'r gwirthiau oedd o'n wneud drwy i bobl. Oherwydd na'r Iesu ydy mab Duw. Dyma di'n dadl ni, bod yr Iesu ymgnawdoli, bod Duw wedi ymgnawdoli yn Iesu Grist a wedi dod i'n byd ni. Da ni ddim yn gallu deall y peth yn iawn, ond drwy ffydd da ni'n credu. Ac felly fod yr Iesu yn cyflawni gwirthiau. Ac felly bod pobl Iesu yn cyflawni gwirthiau. Mae'r meddwl modern yn cael traffarth i ddelio fo pethau fel hyn. Mae cred mewn niw yn ffydd yn dydi. Yn ffydd. A mae'n ffydd ni mewn Duw sydd wedi dod i'r byd yn yr arglwydd Iesu mwyn trefnu ffordd i'n cadw a'n hachub ni. Mae'r wrth yn wrth oherwydd Iesu Grist yw y Meseia. A dyna'r 5 arwyddocâd o'n i'n gweld yn y wrth, ond mae yna rei eraill wrth gwrs. A heddiw, angen mwyaf yn gwlad a'n cenedl a'n cymdeithas ni ydy Iesu Grist, ei gariad, ei ras, ei iachawdwriaeth a'i dangnefedd. A'r peth mwyaf cariadus y gallwn ni wneud ydy rhannu y newyddio am da amdano gydag eraill. Oedd Pedr wedi dweud, arian ac aur nid oes gennyf. Ond yr hyn sydd gennyf, hynny dwi'n ei roi i ti. Yn enw Iesu o Nazareth, cod a cherdda. A dyma di'r hyn da ni'n ei gynnig o hyd i'n cenedl ni. Iesu glwydd ac fel gwaredwr sydd yn iachau. Mwyn i enw. Amen. Geiriau yr emyn olaf ydy saif ein gobaith yn yr Iesu. Canwch yn eich calan.
dyna fo, Oedfa bach arall wedi dirwyn i ben. Mae wedi bod yn hyfryd cael eich cwmni chi yn gorfforol. Sul nesa, os dyw a'i mynd, mae yna Oedfa yn cen am 10 o'r gloch. Ond gawn ni weld be fydd y datblygiadau hefo'r virus yn ystod yr wythnos. Ond bob dymuniad da i chi yn ystod yr wythnos hon. A diolch eto i'r tîm fydd yn aros ar ôl i lanhau ac i olchi bob dim ar ddiwedd y gwasanaeth. Gawn ni rhaid gofal i'r arglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.